Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Алахьеиқәҵаратә рыцхә Аԥсны инхо аерманцәа иргәаладыршәеит 1915 шықәсазтәи агеноцид иалаӡыз. Аԥсны аҭоурых авторцәа ирҿагылан, Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭаҿ иалагеит Лакербаиа иҟаиҵаз азыҳәара иазку апроцесс. Амармалташьтә ԥты анырҵәаразы раԥхьатәи аетап аихшьаала ҟаҵоуп, имҩаԥысит аԥсуа-аурыс комиссиа аилатәара. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны аԥыза-министр изы. Аусԥҟа инақәыршәан Беслан Барцыц даҽа усурак ахь дахьиасыз инамаданы аԥыза-министр имаҵура аҟынтәи ихы дақәиҭтәуп. Иара убри аусԥҟала аԥыза-министрс дҟаҵоуп Геннади Гагулиа. Аԥсны Ахада аминистрцәа реилазаара напынҵа риҭеит аилазаара ҿыц шьақәыргылахаанӡа русқәа нарыгӡаларц. Аԥыза-министр атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны инапы ианҵоуп азакәан ишаҳәо ала, аминистрцәа реилазаара хаҭалатәи аилазаареи аструктуреи рзы ажәалагалақәа ҟаиҵарц. Иахьа адунеи аерманцәа зегьы алахьеиқәҵаратә рыцхә азгәарҭоит. 103 шықәса раԥхьа, мшаԥымза 24, 1915 шықәсазы Османтәи аимпериаҿы иҟалеит атрагедиатә хҭысқәа. Урҭ ирымҭахәхеит миллионки бжаки инарзынаԥшуа аерманцәа. Ари агеноцид иалаӡыз ргәаладыршәон иахьа ҳара ҳтәылаҿгьы. Аҟәа ақалақь ажәбатәи аерман школ аҿы имҩаԥысит алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә. Араҟа иҭахаз ргәаларшәаразы иадыркит ацәашьқәа. Анаҩс инеиуеит амшын аԥшаҳәахьы, ашәҭқәа аӡы рыхҵаразы. Иара убас Гагратәи аԥшьаҭыԥ аҿы имҩаԥган агәаларшәаратә маҵзура. Аерманцәа ргеноцид азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп амҳаџьырра зхызгахьоу аԥсуа жәлар ибзиаӡаны ишеилыркаауа аерман жәлар рхьаа. Усҟантәи ахҭысқәа раан зықьҩыла аерманцәа зынхарҭа ҭыԥқәа ирыхцаз Аԥсны хыҵакырҭас ироуит. Ҳтәыла аҭоурых ҿыц аҿы Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа реиԥш аерман жәларгьы Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥон ақырҭуа қәылаҩ иҿагыланы ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба агәрагара ааирԥшит ҳажәларқәа реиашьаратә еизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟа иҵегьы иӷәӷәахап ҳәа. 1914 шықәса рзы адунеи аҿы инхон 4 миллионк инарзынаԥшуа аерманцәа. Урҭ рахьтә 2 миллионк инареиҳаны Османтәи аимпериа адгьыл ҵакыраҿы. Иара убас 2 миллионк рҿынӡа Урыстәыла, 100 000-ҩык Персиа, аҽа 200 000-ҩык егьырҭ адунеи атәылақәа рҿы. Аерман ҭоурыхҭҵааҩцәа иҟарҵо адырраҭарақәа рыла, 1915–1923 шықәсқәа рзы Османтәи аимпериаҿы инырҵәан миллионки бжаки инарзынаԥшуа аерман жәлар. Иблын, еимҵәан 60 рҿынӡа аерман қалақьқәеи 2000 бжаки қыҭеи. Миллионк аҿынӡа ауааԥсыра хырҵәан Месопотамиаҟа, Ливанҟа, Шьамтәылаҟа. Аерманцәа ргеноцид иақәыӡбахьеит зымчхара ӷәӷәоу жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа. Иаҳҳәозар, Европатәи апарламент, Европа ахеилак, адунеи зегьтәи ауахәамақәа рхеилак. Иахьа Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭаҿы аӡбаҩ Белла Хасаиа лхантәаҩрала иалагеит Леонид Лакербаиа иаҳаҭыри иуаҩреи иусутә репутациеи рыхьчаразы аграждантә ус ахәаԥшра. Ари аус азы аҭак ҟаҵаҩыс иҟоуп Аԥсны аҭоурых азы арҵага шәҟәы еиқәзыршәаз аҵарауаа Олег Бӷажәбеи Станислав Лакобеи, иара убас аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи. Аилатәара алагамҭаз аӡбаҩ Белла Хасаиа даԥхьеит инашьҭу ашәҟәы. Аилатәара иалахәыз ирабжьылгеит аҭынчратә еиқәшаҳаҭра рыбжьарҵаразы. Азыҳәаҩ Леонид Лакербаиа иазгәеиҭеит аҭынчтә еиқәшаҳаҭра абжьаҵара шалыршахо арҵага шәҟәы иагәылоу иаҳаҭыр лазырҟәуа ацәаҳәақәа анамырхлак ашьҭахь. Аҭакҟаҵаҩцәа ирҳәеит азыҳәара ишиқәшаҳаҭым. Ари ахцәажәара ахәҭангьы ишырымԥхьаӡо, аҩганкгьы ирыман алшара азҵаарақәа реимдаразы. Азыҳәаҩ Леонид Лакербаиа аҳәара ҟаиҵеит аҵарадырра аминистрра ахаҭарнак ишҟа арҵага шәҟәы аҭыжьра аан напхгагас иҟаиҵаз акьыԥхьымҭа ахьынӡаиашоу агәаҭара аихшьаала ацәыргаразы. Аҵарадырра аминистр ахаҭарнак дшазыхиоу иҳәеит иааиуа ахәашазы имҩаԥысран иҟоу анаҩстәи аилатәараҿы ус еиԥш иҟоу адокументқәа рцәыргара. Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟеи атәылахьчара аминистр идҵеи инарықәыршәаны ҳреспубликаҿы ихацыркуп аҿар ааԥынтәи арра маҵзура ахь рнаԥхьара. Очамчыра араион аҟны ари аус шеиҿкаау иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Шьыжьнаҵы Очамчыратәи арратә комиссариат аҿы аҽаамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәан. Арра маҵзура ахысразы ааԥхьара зауз аҿарацәа ирыцны иааит рҭаацәагьы. Дара ибзианы еилыркаауеит дырбанызаалак арԥыс иуаажәларратә уалԥшьа анагӡара шихәҭоу. Иахьа ҳхәыҷқәа арра ицоит, хаҵа данилак, жәаан ихыҵлак, арра дцароуп, Аԥсынтәыла ихьчароуп. дызусҭазаалакгьы, аҵара дҭоума, егьи, ихьчароуп ҳаԥсадгьыл, агәабзиара рыманы ишырҭаху убыс аҭаацәа рыҩны ааихынҳәуа убыс анцәа иааиҵа. Аҿарацәа ракәзар, ирҳәоит арра маҵзура ахысразы агәацԥыҳәара шрымоу, изықәшәо архәҭа аиҳабацәа рыдҵақәа зегьы рынагӡара ишазыхиоу. Ҳарбанызаалак убрахь ҳцароуп, арра ҳхаҳгароуп. Сара сгәы иаанагоит, сара исықәлақәо зегьы, сара сеиԥш 18 шықәса зхыҵуа убрахь ишцо. Арра маҵзурахьы иаарыԥхьаз аҿарацәа амедицинатә комиссиа ахысра идәықәырҵаанӡа ацәаҳәа иқәдыргылоит. Урҭ рҿаԥхьа иқәгылаз араион арратә комиссар Дмитри Лашәриа аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит. Сара ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәамч, агәабзиара, иахьатәи ҳаԥсадгьыл абас иԥшӡаӡа, ихааӡа иаҳзаазгаз рабацәа, рашьцәа, еиҳабацәа, Аԥсны иҭахаз дыҟоуп, зыԥсы ҭоу дыҟоуп, абарҭ мырԥхашьакәа, абарҭ пату рықәҵаны, ак цәгьак рурц рҭахы зегьы убырҭ аныргәалашәалак сгәы иаанагоит иацәхьаҵып ҳәа. Иазгәаҭатәуп аҿар арра маҵзурахьы рааԥхьаразы араион ахада Хьрыԥс Џьопуа идҵала акомиссиа шаԥҵоу. Акомиссиеи арратә комиссариати русеицура иабзоураны Очамчыра араион аҿы аҿар ааԥынтәи арра маҵзурахьы рааԥхьаразы аус маншәаланы имҩаԥысуеит. Ацәаҳәа ианықәдыргыла анаҩс аҿарацәа Аҟәатәи еиду акомиссариат ахь иаарышьҭит. Уаҟа амедицинатә комиссиа ианахрыжьлак анаҩс дара еихыршоит атәылахьчара аминистррақәа еиуеиԥшым архәҭақәа рахь. Алиас Корсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амармалташьтә ԥыҭқәа рыҿиара аанкыларазы имҩаԥысуа аусура актәи аетап хыркәшоуп. Абри азы аҳәамҭа ҟаҵан иахьа Аҟәа имҩаԥгаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи аҵиааӡареи ахәышәтәреи аекологиатә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьамбулат Хатуов, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Игор Кошин, Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, аспециалистцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Амармалташьтә ԥыҭқәа рхыԥхьаӡара иацло ианалага, дара рыҿиара аанкыларазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵала иаԥҵаз ареспубликатә штаб напхгара азиуан аԥыза-министр Беслан Барцыц. Ахәаҷақәа рхыԥхьаӡара ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа шанаҭо ҳасаб азуны, ари аус убасгьы рхы аладырхәт Урыстәылатәи аҟазацәа. Дара рхаҭарнакцәа алархәны изныкымкәа аилацәажәарақәа мҩаԥган аԥҭқәа рҿиара аанкыларазы аусурақәа рылагаразы. Мы провели с вами семинар-совещание, определились о научно обоснованных подходах борьбы с данным вредителем и договорились, что на территории Абхазии во всех муниципальных образованиях начнётся работа по самому эффективному методу, механическому уничтожению. Для этого были созданы группы мониторинга из числа Россельхозцентра Российской Федерации, которые вместе с вашими коллегами были прикомандированы в штабы ваших муниципальных образований, с главами администрации, должны были заниматься профилактической работой с населением, разъяснительной, консультационной и в том числе суммировать, обобщать и помогать абхазским коллегам составить карту, алгоритм тех действий, в которых мы находимся. Џьамбулаҭ Хатуов убасгьы иҳәеит аԥҭқәа рҿиара аанкыларазы икарҭәо ахәшә ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аԥхасҭа рнамҭар шакәу, уи азы ирықәныҟәатәуп ахәшәтәра аԥҟарақәа зегьы. Иазгәеиҭеит аԥхын аԥсшьара мшқәа раан аҭыԥантәи ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рыла арахь иаауа шеиқәыршәатәу. Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ иҳәеит аԥҭқәа рызҵаара аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа Урыстәыла анапхгара ишырдыруа, иаҭахны иҟалозар, Аԥсны агуманитартә цхыраара шазыҟаҵахо. Мы доложили руководству страны о необходимости гуманитарной помощи Республике Абхазия с определённой сметой, которая рассчитана нашими специалистами и специалистами Абхазии. В данный момент этот вопрос рассматривается. Аԥҭқәа аекономика аԥхасҭа ду арҭоит. Убри аҟнытә дара рҿиара аанкыларазы иахәҭоу аусқәа зегьы нагӡатәуп, иҳәеит Нхыҵ Кавказтәи аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Игор Кошин. Проблема, которую, значит, принёс этот мраморный клоп, может привести к тому, что продукции сельхозназначения в Республике Абхазия просто не будет. И это, наверное, самая большая проблема. Отсюда занятость, отсюда доходная часть, отсюда, собственно говоря, уклад жизни в республике. Аԥсны аԥҭқәа рҿиара аанкыларазы актәи аетап аҿы иарбоу аусқәа зегьы анаамҭаз инагӡан, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роман Шьоуа. Все работы по районам ведутся в том графике, которые были предусмотрены и намечены совместно с коллегами Российской Федерации. Иахьазы имаҷым Аԥсны иршьхьоу, мамзаргьы акыгақәа рыла еизыргахьоу аԥҭқәа рхыԥхьаӡара. Обследовано 25 тысяч домовладений. Соответственно, было собрано 4,2 тонны, собрано по отчетам. Ну, если все просчитать, значит, это миллиарды штук, которые предотвратили ущерб примерно более чем на 6 миллиардов рублей. Эти клопы, которых собрали, они предотвратили вот этот ущерб. Аԥҭқәа рҿиара аанкылара актәи аетап ахыркәшара иазкыз аилацәажәараҿы убасгьы иқәгылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра анапхгара, аусбарҭақәа реиҳабацәа, аҟазацәа. Дара иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу аусқәа. Ари апроблема ас ҳара ишаҳҭаху инеихшьа-ааихшьны ҳзалгаӡом. Ари апроблема хәышықәса, фышықәса ара иҟало. Абри ҳара заҟа иашаны аус аҳуа, ҳаиӷәӷәаны, ҳаиқәыӷәӷәаны ҳцәажәоит. Ҳазцәажәо ҳара иаҳа иҟаҳҵаша рацәоуп, иаҳа амчқәагь маҷуп. Уаҵәтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аекономика абри апроблема ӡбамкәа аизҳазыӷьара азоуӡом. Убри аҟынтә зегьы ҳаидгыланы аус аҳуроуп, зегьы иҳалшо ҟаҳҵароуп, ҳхы-ҳаԥсы ҳамеигӡаӡакәа. Аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, Урыстәылатәи аҟазацәа араҟа изҿу аусқәа рынагӡара ишацырҵо, уи азы дара ауалафахәы ахьроуа Москвоуп. Аилацәажәараҿы убасгьы иазгәаҭан аусурақәа шырӷәӷәатәу амармалташьтә ԥҭы аҿиара аанкыларазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 19 инаркны 20-нӡа Иалта имҩаԥысуаз аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум Аԥснытәи аделегациа алахәын. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афорум аусура иалахәын Адгәыр Арӡынба зхадараҿы дыҟаз аекономика аминистр аделегациа. Иалтатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум ари аекономикатә сфераҿы есышықәса Иалта имҩаԥырго жәларбжьаратәи усмҩаԥгатәуп. Афорум атема хадас иаман «Адунеи аԥеиԥш, Урыстәыла аԥеиԥш». Аԥснытәи аделегациа Крым рыҟазаара иалагӡан имҩаԥыргеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Ас еиԥш иҟоу афорум аҽалархәра Аԥсны азы акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит аекономика аминистр. 2016 шықәса раан рнапы аҵарҩит, нас, аиҳабыра аганахьала аиқәшаҳаҭра. Уи иаарту аиқәшаҳаҭроуп, нас, уи аиқәшаҳаҭра аҩныҵҟа аекономика аминистрра Крым Ареспубликеи ҳара ҳминистерствеи аиқәшаҳаҭрагьы ҳабжьаҳҵеит. Уи азҵаарақәа, нас, аԥхьа иргыланы ахәахәҭра, ҳара ҳнаплакқәа иҭрыжьу, дара рнаплакқәа иҭрыжьу, нас, ахәахәҭра арманшәалара, ижәдыруеит, нас, амшын ала аимадара ҳалшоит. Адгәыр Арӡынба иҳәеит Шьамтәылатәи аекономика аминистри иареи реиԥылара шымҩаԥысыз, уаҟа ишрылацәажәоз аҩ-ҳәынҭқаррак ирзеифеидоу азҵаарақәа. Уагьы даара интерес ӷәӷәа змоу азҵаарақәа цәырҵуеит. Дара уажәы ижәдыруеит, аибашьра, нас, иалгоит ҳәа иаҿуп. Аҭынчра аамҭа аныҟоу еиԥш аусура иалагап ҳәа ргәы иҭоуп. Насгьы, нас, убас аԥхьақәа ашьаҿақәа аныҟарҵалакгьы, нас, уахьгьы ахәахәҭра аганахьала азҵаарақәа цәырҵуеит. Нас уи, иаҳҳәап, абалтәоума, ақыҭанхамҩа иаадрыхуа атоварқәа роума, нас, даара иҭбаауп, нас, азҵаарақәа ҳазлацәажәо. Афорум аусура иалагӡан излацәажәоз атемақәа маҷым. Урҭ иреиуоуп ацифратә економика аинструментқәа ралагалара, адгьыл ҵакыра арҿиаразы жәларбжьаратәи аусеицура, аҭоурыхтә ҭынха аиқәырхара, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра, аекологиа уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәа жәпакы. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақьтә еизара адепутатцәа имҩаԥыргеит изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз ԥшьызҵаарак рахьтә ҩба имҩаԥыргаз абжьыҭарала ирыдыркылеит. Аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа ԥшьба рахьтә ҩба акырацәажәарақәеи аимак-аиҿаки рхылҿиааит. Ақалақь аҿы иныҟәо ауаажәларратә транспорт, хаҭала амаршрут машьынақәа ҳәа ҳзышьҭоу рыхәԥса ашьҭыхра азҵаара. Абар хышықәсоуп апассаџьырцәа ныҟәызго амаршрут таксиқәа ари азҵаара ықәдыргылоижьҭеи. Ҳазну аамҭазы амаршрутка 15 мааҭ иаԥсазар, уи 20 мааҭ рҟынӡа ишьҭырхырц рҭахуп. Аҟәа ақалақь ауаажәларратә транспорт азы амуниципалтә наплакқәа рнапхгара аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ихьӡала ашәҟәы рҩит, ауааԥсыра рымҩангагаразы ишьақәыргылоу ахәԥса ашьҭыхразы. Ақалақь ахада ирҩыз ашәҟәы наишьҭит ақалақьтә еизара адепутатцәа рышҟа иахәаԥшразы. Иахьа имҩаԥысыз аилатәараҿы ари азҵаара иалацәажәеит. Аилатәарахь иааԥхьаз Аҟәатәи апассаџьыртә втобус парк аиҳабы Леонид Шәлымба иҳәеит, амаршрут транспорт иақәтәоу уи рхатә транспорт шакәу. Атроллеибусқәеи автобусқәеи аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рауазар, араҟа ицәырҵуа ауадаҩрақәа зегьы рхатәы мчқәа рыла ирыӡбоит, иҳәеит уи. Атранспорт ахәԥса ашьҭыхра ихымԥадатәны изыҟалаз дазааҭгылеит Шәлымба. Увеличение платы за проезд до 5 рублей, это не составит большой такой серьёзной проблемы, учитывая, что сегодня проезд стоит 15 рублей. Для социально незащищённых слоёв населения изменений не будет в автобусах и троллейбусах, то есть по проезду. Цены на топливо и удорожание запасных частей, горюче-смазочных материалов при прохождении границы, всё эта ситуация изучена, будет в развёрнутом виде предоставлена информация на обоснование всего этого. И хотелось бы удовлетворить эту просьбу и водителей, и потребность в этом есть. Автобустә парк аиҳабы иажәақәа рыла, ауаажәларратә транспорт иақәтәоу мызкы ирҳауеит 10 000 мааҭ аԥара. Убри аан имашьына ԥхасҭаханы аҟаҵара аниқәшәо ыҟоуп, аӡәгьы изимаӡаӡам арҭ амашьынақәа реиҳарак шҿыцым. Иԥхасҭахаз амашьына аиҭашьақәыргыларазы ахарџь анахихлак, изынхо аԥара ҟанаҵоит 6000 мааҭ рҟынӡа. Адепутат Адамыр Лагәлаа игәаанагарала, ақалақь аҩныҵҟа ауаа мҩанызго амаршрут транспортқәа рхыԥхьаӡара 200 рҟынӡа инаӡоит. Убри аан Шәлымба иазгәеиҭеит, ари ахыԥхьаӡара ҩынтә ишеиҳаз шықәсқәак раԥхьа, аус зуа 400 машьына ҩынтә еиҵартәит. Атранспорт ахәԥса 5 мааҭк ацҵара ауадаҩрақәа зегьы аӡбауа иҟам, аха иадгылатәуп, иҳәеит адепутат Дмитри Маршьан. Адепутат Ардашес Овсепиан иҟоу ауадаҩрақәа зегьы дышрықәшаҳаҭугьы, игәаанагарала, атранспорт ахәԥса ашьҭыхра ауааԥсыра анырра рнаҭоит, иҳәеит. Ақалақьтә еизара аиҳабы Константин Ԥлиа иаԥшьгарала иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭаразы адепутатцәа хҩык алархәны акомиссиа аԥҵахеит. Уажәазы атранспорт ахәԥса 15 мааҭ ишаԥсоу иаанхоит. Аилатәараҿы иқәгылаз аҩбатәи азҵаара азкын иаԥшәымаданы ақалақь иалоу алақәа рыԥхьакра, ицҳауа рышьра. Злеишәа цәгьоу алақәа агәы рылаҵаны рырцәара анхамҩа ҷыда аусзуҩцәа рнапы ианҵоуп. Аҳәынҭқарра аҟынтәи шықәсык 1 200 000 мааҭ азыԥҵәоуп. Анхамҩа ҷыда аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Алхас Коӷониа иажәақәа рыла, имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны иаԥшәымадоу алақәа рхыԥхьаӡара еиҵахеит. Аԥстәқәа рхылаԥшразы афонд «Надежда» ахаҭарнакцәа ракәзар, ажәалагала ҟарҵеит алақәа рышьразы аҳәынҭқарра иазоунажьу аԥара алаҵақәеи аԥстәқәа раԥхьаҟа имҿиарц азы агәырқәеи раахәаразы ирышьҭырц. Аԥстәқәа рышьра ауааԥсыра рыҩныҵҟа рыцҳаибашьаратә ҟазшьақәа рыцәтәымны иҟанаҵоит ҳәа азгәарҭеит афонд ахаҭарнакцәа. От фонда, да, какие у нас предложения? Конечно же, мы выступаем против регулярного отстрела. Мы считаем, что это нецелесообразно. Нецелесообразно выделять бюджетные деньги на отстрел бездомных животных, потому что это не решает проблемы. Поэтому нам очень нужна ваша поддержка. Без этой поддержки, конечно, нам сложно доносить до общества правильное решение проблемы. То есть мы даже хотим принятия совместного решения. То есть хотим взаимодействовать со спецавтохозяйством, с администрацией города. Анхамҩа ҷыда ахылаԥшра азҭо ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа ирабжьеигеит ари азҵаара ахәаԥшразы ақалақь ахадара ашҟа ашәҟәы ҩны инарышьҭырц азы. Анаҩс ақалақьтә еизара аилатәараҿы Аҟәа Инал-иԥа имҩаду ахԥатәи аҩнаҿы апоет Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ анаунагӡатәразы амемориалтә ӷәы аартра ишақәшаҳаҭуз адепутатцәа еицҿакны рыбжьы рҭиит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҿы ауахәама хәыҷ аргылара азҵаара адепутатцәа иҟарҵаз абжьыҭирала иақәшаҳаҭхеит. Ауахәама аргыларазы 15-ҩык адепутатцәа рыбжьы рҭиит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шықәсык иназынаԥшуа Аԥсны аус зуа Акитаитә ассоциациа анапхгареи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рнапы ацырҩит апкаанҵа раԥхьаҟатәи русеицуреи аимадара рыбжьаҵареи рзы. Уи иалҵшәахоит иаарласны Аԥснытәи аҵараиурҭаҿы аԥсуа-китаитә культура центр аартра. Ари ахшыҩҵак иадгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи. Убасгьы урҭ рыбзоурала иаартхоит Китаитәи амилаҭтә медицина иадҳәалоу акабинет. Уажәнатә иааргахьеит Китаи амедицинатә зҳәо ашәҟәқәа. Ари аҩыза анапаҵаҩра аҩтәылак иалнаршоит аимадара бзиақәа ҳәа дахцәажәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Ҳара ҳхаҭарнакцәа Китай ицаны, Китай бызшәа ицаны, аиҭанаиааира ҟалар, хәыҷы-хәыҷла ари аидеиа аҽарҭбаауеит, ҳәарада. Убри аҟынтә ҳаргьы ҳақәшаҳаҭуп, даргьы ақәшаҳаҭуп, аматериалтә база аус аҟны дара ус ажәа ҳарҭеит, иҳацхраауеит. Сгәанала, Китай Урыстәыла ишазыҟоу жәдыруеит. Ус акәзар, ҳара ҳпартниор хада Урыстәыла иадгылоит ари аидеиа, ҳаргьы ҳадгылоит. Ара ухшыҩ ззушьҭыша акыр шәзыԥшуп, абаҩхатәра аарԥшраҿы ашәҟәы маҭәахәуп. Абри ауп иацы иахьа имҩаԥысуаз акциа «Библиоҵхы» девизс иамаз. Сынтәа ҩышықәсоуп амилаҭ библиотека аусзуҩцәа ари мҩаԥыргоижьҭеи. Абиблиотека актәи аихагыла уахьааҩнало, ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәеи раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥ мазеиуп. Араҟа иаԥҵаз агәалаҟазаара иаразнак ахәыҷра уагәыланахалоит. Абиблиотека асасцәа рҿаԥхьа иқәгылон Цандрыԥшь ақыҭантә акциа аҽалархәразы ааԥхьара змаз ахәыҷтәы музыкатә театр «Бжьымшын рнырцә» аҳра алахәылацәа. Про красавицу лису слух давно ведётся, знают все меня в лесу. Алакә «Теремок» ақәыргыламҭа иахәаԥшуан адуцәеи ахәыҷқәеи, аҟәардә татақәа ирықәтәаны. Актиорцәа ахәыҷқәа рнапқәа акьанџьақәа рхарԥаны оумашәа ихәмаруан, дыҟамызт аӡәы уи аҵыхәанӡа иахәамԥшкәа игылоз. Анаҩс ахәыҷтәы театр ашәаҳәарахь ииасит, уи иацкәашозгьы ҟалеит. Ари агәырӷьара анхыркәшаха ашьҭахь даҽа гәырӷьарак иалагеит. Ахәыҷқәа еихеит аниматорцәа рышҟа. Анеира ахьуадаҩыз аҭыԥ аҟны изҭахыз зегьы рхы-рҿқәа ршәуан ашәыгақәа рыла. Анаҩс аконкурсқәа ирылагеит. Амузыка абжьы заҳаз ахәыҷқәа зегьы ашьҭыԥара иалагеит. Аҩбатәи аихагыла иаҭааз абиблиотека аԥхьаҩцәа ирзыԥшын Максим Горки иҩымҭала иаԥҵоу Данко изку алегенда ала ақәыргыламҭа. Адиубжьатәи ашкол аҟны еиҿкаау атеатртә гәыԥ иқәнаргылаз ари алегенда гәахәарыла иахәаԥшуан зегьы. Даара ибзианы иҿкаауп иахьатәи ахәылԥаз, даара иаҳгәаԥхеит. Ҳхәыҷқәа ргәалаҟазара даара ибзиоуп, иԥшӡаны иқәгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭқәа раамышьҭахь иқәгылеит ашәаҳәаратә гәыԥқәа, агитараа рахәыц ҵарқәа, захьӡыз ахәылԥаз еизнагеит хаҭала ароки аџьази рыбзиабаҩцәа. Убасгьы уи иамариашаны, ахԥатәи аихагылаҿ иҟоу акинозал аҿы агәаҳәара змаз зегьы ирыман алшара Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыху быжь-киносахьак рыхәаԥшра. Тәарҭак ҭацәны иубашамызт. Иҳәатәуп ари аихагылаҿы ишеиҿкааз ацәыргақәҵагьы. Араҟа дасу ииҭахыз аалыҵ аихәара ауан. Уи ацәахарамкәа, еиҿкааз аспорт кәакьаҿы аҿар еицлабуан, ашахмат аҿы рхы ԥыршәон. Сара сан слыцны сааит. Аспектакли амультики сахәаԥшуан. Иаҳбаз даара иҳгәаԥхеит. Аԥшьбатәи аихагылаҿы алитературатә конкурс еиҿкаан «Аԥсуара астудент иблала» захьӡыз. Уи хықәкыс иаман аԥсуара иазкны аессе аҩра. Уи аҿы аиааира згаз хҭыԥк ааныркылон. Ҳамҭак аҳасабала азин рауан шықәсык амилаҭ библиотекаҿы хәыда-ԥсада алитературеи аинтернети рхы архәара. Даараӡа исгәаԥхеит ари акциа. Сааирц есымша сҭаххеит, ашәҟәқәа срыԥхьаларц сҭаххеит сара. Ажәеинраала сахьаԥхьаз аграмота сырҭеит. «Абиблиоҵхы» апрограмма иацнаҵон. Аныҳәахь иааԥхьаз ансамбль «Гәында» ашәа хаала идыргәырӷьеит ахәаԥшцәа. Тҟәарчалтәи атеатр актиорцәа ракәзар, аибашьра иазкыз алафқәа рҳәеит. Араҟа изҭахыз зегьы ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Гәылрыԥшьтәи арԥыс 2 минуҭк инареиҳаны ажәа рццакқәа иҳәон даҿамхаӡакәа. А потом на дворе Дуганчиковой вдовы два этих вора дрова воровали. Но грех не смех, не уложить в орех, а Кларе с Карлом во мраке все раки шумели в драке. Вот и не до бомбардира ворам было, не до Дёгантиковой вдовы, не до Дёгантиковых детей. Зато рассердившаяся вдова убрала в сарай дрова. Раз дрова, два дрова, три дрова, не вместились все дрова. Акциа «Абиблиоҵхы» мҩаԥысуан иацынтәарак ашьыжь асааҭ 10 инаркны иаха асааҭ 11-нӡа. Алахҿыхратә усмҩаԥгатә ҵыԥх еиԥш сынтәагьы еизнагеит ауаа рацәа. Еиҳарак ауаа рацәахо иалагеит ахәларахь ианнеи. Абиблиотека аԥшьеихагылагьы хәыҷыла иҭәын, анаҩс зегьы лбаауеит абиблиотека ашҭахь. Араҟа иалагахьан фаер-шоу ҳәа изышьҭоу амца алахәмарра. Сара исгәаԥхеит ари акциа иҟаз, ажәеинраала сҳәан, аҳамҭа сырҭеит, нас еиҭа иҟалар ари акциа, са арахь саауеит, аҳамҭақәа сырҭоит ирацәаны. Абиблиотека аусзуҩцәа ирҳәоит акциа есааира арҿыцрақәа алагалахоит ҳәа. Ирҭахуп ҳаҳҭнықалақь адагьы Аԥсны егьырҭ араионқәа рыҟнытә ахәыҷқәа радыԥхьалара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа жәларбжьаратәи реилазаараҿ мышқәак раԥхьа имҩаԥысит ҳаамҭазтәи аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа реизга «Сухумская крепость» аӡыргара. Иара аҭыжьуп ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа жәларбжьаратәи реилазаара ацхыраарала. Ашәҟәы еиқәиршәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Москва ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа жәларбжьаратәи реилазаараҿы зӡыргара мҩаԥысыз «Сухумская крепость» захьӡу ашәҟәы еиднакылеит хабеиԥарак ирыҵаркуа аԥсуа поетцәа раԥҵамҭақәа. Аизга аӡыргара қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа азгәарҭеит уи иалахәыз. Аԥсуа поезиа иамоу атрадициақәа ари аизгаҿы ианыԥшит ҳәа даара ахәшьара ҳаракны иарҭеит. Уи инаԥшьны иубартә иҟан, аиаша азыҳәан, иахьа Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа, аиҩызаратә еизыҟазаашьа ирыбжьоу алитератураҿгьы, алитература знапы алаку аҵарауаа рыҩныҵҟа аԥсуа литература ашҟа мацара акәӡамкәа, аԥсуа жәлари аԥсуа ҳәынҭқарреи рахь ирымоу агәаартра, ақьиара, аиҩызаратә, аиашьаратә ҟазшьа аҵаны абас еиԥш ала еиҿкаан рықәгыларақәа зегьы. Ҵыԥх иҭыҵыз ажәеинраалақәа реизга Аԥсны иӡырыргахьан. Ашәҟәаҿы икьыԥхьуп 19-ҩык ҳаамҭазтәи аԥсуа поетцәа ркалам иҵыҵыз арҿиамҭақәеи рнысымҩеи. Арҿиаҩцәа рцәаҳәа ҟаимаҭқәа зегьы аурыс бызшәахь еиҭагоуп, дара тематикалеи ҵакылеи еиуеиԥшым. Ари иану апоетцәа зегьы ҳаамҭазтәи апоетцәа роуп, убри азыҳәаноуп изумԥыхьашәо Аԥсни, Аԥсны жәлари, Аԥсны аҳауеи аԥсабареи рыдагьы Аԥсны имҩаԥысыз аибашьра атәы зҳәо, ахҭысқәа ртәы зҳәо ажәеинраалақәагьы. Ашәҟәы «Сухумская крепость» аӡыргара иалахәын Урыстәылатәи апоетцәа, аҵарауаа, Москва иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа уҳәа аӡәырҩы. Аԥснынтәи ашәҟәы аӡыргара иалахәыз апоетцәа ражәақәа рыла наҟ-наҟгьы аҭыжьымҭа ҿыцқәа реиқәыршәара азгәаҭоуп. Уажәы планқәа ыҟоуп иҵегьы апроза аиҭагара. Дара аурыс шәҟәыҩҩцәа, поетцәа рҩымҭақәа ара Аԥсны аҭыжьра. Ҳәарада, даара ҵак ду амоуп абри аус, ассоциациа аума, ашәҟәыҩҩцәа реидгылоума, даара хшыҩзышьҭра зуны иазнеироуп. Ажәеинраалақәа реизга атираж 500 цыра ыҟоуп, аҭыжьымҭа еиҳарак аларҵәаразы Москва иааныжьын, ахәҭак Аԥсныҟа иаагоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал излаанацҳауала, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымадан, мшаԥымза 25 ауха асааҭ 12 инаркны асааҭ 20-нӡа аӡыршәҭ аанкылахоит Ажәытә ҳабла, Авокзал араион, ақалақь агәи аҳаракырақәеи, алицеи-интернат, ВИЕМи араионқәа рҟны. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 8-13, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.